Nan zaten chibai, tuichana chun Pulse Wireless Microphone timi ziatin ha set up dan, a bun dan timi kan run lo hmu ding. Hmaisa bika khat bawm kan ong hi, hiti hin bawm tein a ra be ti. Himi hi ziang a si ti a si a chun, himi te hi receiver tiin an ko hi, phone i bun ding mi, mi iPhone hrang a si. Chu sin, himi hi mic transmitter tiin an ko hi, ka zawn i ret ding mi aw khumnak bik a si. Chun himi hi thli ti vek chun kiangkap thawmvang lutuk timi vek pawl kha khamtu a si. Transmitter i bun ding mi a si. Chun hi tawh a lu te a hin bunnak a um i, khati khan bun thei chi a si. A sungtel pawl chu hina hin Type C charger a si. Chu sin earphone, transmitter i bun ding mi earphone si, hi tawk a hin a bunnak a tel si. Hi tawk kua te i sawh lut kha si chi mai. Chu sin hi tawk a, a hman dan ding, ziangtin ha bun dan, set up dan timi zuk thawn cha te pakhat la tel. Kan vun bun sin hnik ding. A bun dan te, kha tawk khan a bunnak te tel chi mai. Khati bun men si ka aw. Chu sin a sira hin a onnak power button te a um i tlun ta bik a. Chun a aw ti ringnak plus, a aw ti dimnak minus a um. Chun kan vun on hnik ding. Kan vun on ding i a sir te ta kha second pakhat pahni hrawng kan vun hmet chun khiti khin a ra hring mai ding. Video timi te khi chu hring ring ring ding mi a si. Link timi te khi aw transmitter le receiver timi an bun awk chia i sin link timi te kha a ra hring nang mi a si. Tu chu kan bun hri lo ruok khin a hring hri lo i kan vun bun san ning hi tawk a. Receiver kha phone a bun ding a si, transmitter kha ka zawn i bun ding mi a si. Kan vun bun chun khiti khin live timi khi chu a hring ring ring ding mi a si hrim hrim i chun link timi te kha kan vun bun i aw kan record thawk, video kan lak thawk i sin khan a ra hring mai ding. Chu chun hman thei kha si chi mai. Hi tawk a mic himi hman le hman lo a dan awk zia kha kan run lo hmu ding malten. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.